Ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Florence Banda. Poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zachuma wawonjezera ndalama ku ndondomeko ya zachuma ya 2021 mpaka 2022 ndi 5.5 billion kwacha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima waonekera kwa aphungu kukayankha mafunso pa ntchito yofuna kukonza zinthu m'boma. Apolisi atsutsa malipoti apa intaneti okuti mu mzinda wa Lilongwe muli malo ena omwe ambanda akumabisa matupi a anthu akawapha. Mu nkhani za masewero, bungwe la Beach Soccer Association lati osewera onse a mpira wa miyendo koma wapamchenga akuyembekezeka kuwayeza COVID-19 pokonzekera kuyamba kwa masewero a chaka chino. Tili ndi izi ndi zina zambiri, khalani pomwepo. Unduna wa zachuma wawonjezera ndalama mu ndondomeko ya chuma ya 2021-2022 ndi 5.5 billion kwacha. Izi akuti ndi malinga ndi maganizo omwe aphungu ku Nyumba ya Malamulo akhala akupereka sabata zapitazi pomwe amawunikira ndalama zomwe zapita ku nthambi za boma. Andrew Viano walemba ripoti ili. Poyankhapo pa zomwe aphungu anapeza komanso kukambirana nthawi yomwe amaunika ndondomeko ya zachumayi, nduna zachuma Felix Mlusu ati boma lili pampanipani wofuna kuonjeza ndalama zopita mu ndondomeko ya zachumayi komanso kuchepetsa ngongole zomwe dziko lino lili nazo. Amlusu anayamba ndi kutsutsa zomwe mneneri wa chipani cha DPP mnyumba ya malamulo pa zachuma Joseph Mwanamveka ananena zoti ndondomeko ya zachumayi mulibe ndalama zochita chitukuko. Nduna zachumayi yalengezanso kuti unduna wake wachotsa ganizo loti onse opikisana nawo pa maudindo adzikhala ndi satifiketi ya msonkho patapita masiku ochepa aphungu ataopseza kuti anyanyala ndondomeko zachumayi ngati sasintha ganizoli. Amlusu ati kusintha kwa ndondomekoyi kwachititsa kuti mwa zina nyumba ya malamulo ayipatse 2.8 billion kwacha yonjezera, nthambi ya ACB ayipatse 100 million kwacha komanso nthambi ya mkulu ozenga milandu ya boma ayipatsa 394 million kwacha yonjezera. Olemekezeka a mnyumba ino amalamulo anatunikirapo apo ndi apo kuti ayi bwanji apa monjezere ndalama chonchi, ndife zonsezo tamvera, titamvera ndithu taonjezeradi ndalama madera ena ndi ena. Ngati mbali ya ku PPDA kumene kuti tinaona nona kuti PPDA pawokha amapanga ndalama zokwanira, ndiye ngakhale kuti tinapatsa ndalama kumeneko tatsitsako tachotsako zina kuti zithandize madera ena amene onena kuti amene wofunika kwambiri kuti tathandize ndi ndalama. Ndiye ndithu ife tamvera zimene amnyumba ino amalamulo anatipempha kuti tipange titakambirana nawo pa milungu ingapo imene apitayi. Aphungu aku nyumba ya malamulo akuyembekezeka kuunika ndondomekoyi kuyambira Lachitatu masana. Kusintha kwa ndondomekoyi kwachititsa kuti ndondomeko ya zachuma chaka chino kufikira chaka chamawa ikwere kufika pa 1.995 trillion kwacha kuchoka pa 1.990 trillion kwacha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima wati mliri wa COVID-19 komanso kuchepa kwa chuma chopita ku maunduna ndi nthambi za boma kwakhudza ntchito yofuna kukonza zinthu m'boma. Dr Chilima wayankhula izi Lachiwiri ku Nyumba ya Malamulo pomwe anakayankha mafunso pamomwe ntchito yokonza zinthu m'boma zikuyendera ngati nduna yokonza mapulani achitukuko. Andrew Viano walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi nduna yokonza mapulani achitukuko cha boma Dr Saulos Chilima anali mnyumba ya malamulo Lachiwiri mmawa kuyankha mafunso kuchoka kwa aphungu a mnyumbayi pamomwe unduna wawo ukugwirira ntchito zake. Wachiwiri kwa mtsogoleriyu anayankha mafunso koyamba kuchoka kwa phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera lapakati m'boma la Mulanje yemwenso ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma Akondwani Nankhumwa omwe anafuna kumva momwe ntchitozi zikuyendera m'maunduna komanso nthambi za boma. Poyankhapo Achilima anati mliri wa COVID-19 komanso kuchepa kwa ndalama zopita ku maunduna ndi nthambi za boma zosiyanasiyana ndi komwe kuchititsa kuti ntchito zokonza zinthu zichedwerepo. Poyankhapo Achilima anati mliri wa COVID-19 komanso kuchepa kwa ndalama zopita ku maunduna ndi nthambi za boma zosiyanasiyana ndi komwe kuchititsa kuti ntchito yokonza zinthu ichedwerepo. Koma iwo anati ngakhale izi zili chomwechi, zinthu zina mu nthambi zina azikonza. Ndipo anthu ayamba kuona zipatso zake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikoyo anapereka mwachitsanzo kuti ngakhale mliri wa COVID-19 ukuvutitsabe, magulu 300,000 komanso anthu 139 apeza mwayi wa ngongole kudzera ku ndondomeko ya NEEF potsatira kukonza zinthu ku bungweli. Pazakukwera mtengo kwa zinthu komanso kuchuluka kwa ngongole zomwe dziko lino lili nazo, aChilima anati izi zadza chifukwa chuma pa dziko lonse chasokonekera. Iwo koma anati akugwira ntchito mogwirizana ndi maunduna ena pofuna kuteteza Malawi kuti asavutike ndi kukwera mtengo kwa zinthu. Mwazina, iwo anatchulapo mgwirizano wa zamalonda omwe mayiko a Malawi ndi India asayinirana posachedwapa, omwe akuti uthandiza kuti dziko lino lizipeza ndalama zakunja. Aka kanali kachiwiri kuti aChilima akayankhe mafunso kuchoka kwa aphungu a Nyumba ya Malamulo ngati nduna yokonza mapulani achitukuko cha boma. Ndipo katswiri mu ntchito zachuma Dr Betchani Tchereni walangiza boma kuti lionetsetse kuti nthambi za boma zikuchita zomwe zimalonjeza anthu, pomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Chilima lero wabwera poyera kulonjeza kuti zinthu zisintha mboma. Poyankhula mu Nyumba ya Malamulo, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati ntchito yosintha zinthu mboma ikuyenda bwino. Komabe Dr Chilima wadandaula kuti kuchepa kwa ndalama komanso nthenda ya COVID-19 ndi zina mwa zomwe zabwezeretsa mbuyo ntchitoyi. Chimwemwe Padatha ali ndi zambiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu mwa zina wati ntchito yosintha zinthu mboma ikuyenda bwino pomwe amakaonekera ku Nyumba ya Malamulo. Komabe a Dr Saulo Chilima anati nthenda ya COVID-19 komanso thandizo la ndalama ndi zina zomwe zakhudza ntchitoyi. Ndipo aChilima sananene zina zomwe anthu akhala akuyembekezera zomwe zili mu lipoti lomwe anapereka kwa mtsogoleri wa dziko lino, koma anatchulako mabungwe ngati la NEEF lomwe ati lakwanitsa kupereka ngongole zokwana 3000 kufika lero. Koma katswiri wa zachuma Dr Betchani Tchereni wati boma likuyenera kuonetsetsa kuti lonjezo lomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapereka lipite mu nthambi zonse za boma. Tsiku lina adzafunika kuti adzabwererekonso nakayankhulanso kuti paja ndinati chakuti chakuti, onani mmene chikuyendera, ndinatinso chakuti, onani mmene chikuyendera. Ndikuti zimene zija zitheke, nkofunika zokuti no anthu amene amagwirano ntchito kuzana ndi madera ngati amene aja akayambe kulimbikira nakagwira ntchito kuti a Vice President akadzapitanso ku Parliament adzapereke ripoti lokuti aliyense nkukhutitsidwa nalo. Pomwe anakaonekera koyamba ku Nyumba ya Malamulo mwezi wa Machi chaka chino, aChilima anatambasula zomwe zili mu ngodya zachitukuko za Malawi 2063 zomwe akatswiri ati boma ligwiritse ntchito kukwaniritsa mfundo zake. Malo mwa Zodiak, ndine Chimwemwe Padatha. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wadzudzula anthu ena ogwira ntchito mboma kamba kusafuna kusintha pochita zinthu malingana ndi mfundo za boma lake zomwe akuti zikubwezeretsa m'mbuyo chitukuko. Poyankhula ku Liwonde mboma la Machinga lachiwiri pamwambo okhazikitsa ntchito yolimbana ndi matenda amalungo, "Zero Malaria Starts With Me" campaign, President Chakwera wati iye akufuna anthu okhawo omwe akufuna kubweretsa kusintha mdziko lino. Zambiri mulipoti ili la Rafael Mlosowa. President Lazarus Chakwera wati nzodandaulitsa kuti matenda amalungo adakali matenda amene amapha kwambiri anthu mdziko muno. Iye wati nzodandaulitsa kuti anthu 6 amamwalira pa tsiku chifukwa cha malungo, komanso kuti anthu 36 mwa anthu 100 aliwonse amene amapita ku chipatala kukalandira thandizo amakhala amene akudwala malungo, ndipo 15 mwa anthu 100 aliwonse amene amagonekedwa mchipatalamo amakhala malungonso. President Chakwera pamenepa anati vuto lina ndilonera kuti akuluakulu ogwira ntchito za boma safuna kusintha ndipo akukakamira njira zakale zakachitidwe ka zinthu malo mosankha njira zamakono kuti dziko lipite patsogolo. Iye anati akuyembekezera kuti nduna, alembi amaunduna komanso akuluakulu a nthambi za boma aganize njira zatsopano zolimbanirana ndi mavuto amene dziko likukumana nawo pano. M'mawu ake, mkulu woona ntchito zolimbana ndi matenda amalungo pansi pa ntchito imene imalandira thandizo kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko la America a Monica Bautista anati matenda amalungo ali ndi mavuto ambiri pakati pa dziko lino ndipo akhonza kulepheretsa chitukuko. Iwo anati ntchito yofuna kulimbana ndi malungo ikuyeneka kukhala yoyambira kwa wina aliyense, boma. komanso mabungwe amene amathandiza boma, ndipo anati boma lawo lilimbikira kwambiri pothandiza ntchito yolimbana ndi malungo mdziko muno. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu Lachitatu akuyembekezeka kupita ku Maputo mdziko la Mozambique kukakumana ndi atsogoleri a mayiko kukakambirana nkhani ya mchitidwe wa uchigawenga omwe wakhala ukusautsa mdzikoli kwa kanthawi. Akatswiri pa nkhani zachitetezo atengerapo mwayi ndi kupempha atsogoleri mdziko la m'mayiko a SADC kuti apeze mayankho msanga ku vuto lomwe dziko la Mozambique likukumana nalo. Iwo ati kulephera kutero kuli ndi kuthekera kusokoneza chuma mu derali. Ali nafe Mulamba walemba ripoti ili. Mayiko a mchigawo cha SADC akuyembekezeka kukumana pa 23 June chaka chino ku Maputo mdziko la Mozambique kuti akambirane momwe angatukulire mayiko omwe ali mchigawochi, ndipo mayikowa agwiritsanso ntchito mwayiwu kukambirana za upandu zomwe zili mdziko la Mozambique. Kuphatikizapo, mayiko a mchigawo cha SADC akhala akuona kuti mayikowa ali ndi chakudya chokwanira komanso momwe angathanane ndi vuto la COVID-19. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso chitetezo mdziko la Malawi ya Sherif Kaisi ati atsogoleriwa akuyenera kupeza mayankho pa mavuto za upandu omwe akuchitika mdziko la Mozambique, ponena kuti izi zikupereka chiopsezo pa chitukuko cha m'mayiko a mchigawo cha SADC. Nkhani ya mtengo wapatali kwambiri yoti akambirane monzera nkhani yokhudzana ndi Cabo Delgado kumene kuli mavuto. Ndi makilomita zochepa, 300 kilometers uzafika mbali ya kumangochi. Tsopano zochitika kumene kuja zikutikhudza ndithu kuno, chifukwa anthu kumenezo mavuto akakulitsa mene azithawa kumabwera chakuno ngati kuzafuna ufulu. Ndiye zofunika ndithu kuti akambirane modekha, chifukwa dziko loyandikana nawo likakhala tikuli mtendere, ifenso tikhoza kukhala ndi mtendere. Katswiri wa ulamuliro wabwino Victor Chipofya Junior ati ndikoyenera kukhazikitsa nthambi yapadera yomwe idziona zachitetezo mchigawo cha SADC zomwenso zithandize kudzetsa bata mdziko la Mozambiki. Bungwe la SADC litakhala ndi army yayo payokha, standing army yokuti zitha kuthandizira anthu akabwera achiopsezo omwe abwera ngati ku dziko la Mozambique, chifukwa zomwe zachitika ku Mozambique zitengere ngati zachitika ku Mozambique kokha, zikhoza kuchitika ku dziko lina lililonse la mu lomwe lili mu SADC region. Pamene ena akuti kusamvana komwe kuli mdziko la Mozambiki kufunika asilikali ankhondo kuti alowererepo, a Patience Lusale omwe ndi katswiri pa nkhani zachitetezo komanso chuma ati dziko la Zimbabwe silokhalo lomwe livutike ndi kusamvana komwe kuli mdziko la Mozambiki, ponena kuti zamtopolazi zitha kufala m'mayiko ena, nchifukwa chake pofunika mayankho othetsera vutoli. It's more than 2 months now since that resolution or that proposal was made. But Miyezi 2 yadutsa tsopano ganizo limene adalipanga, ndipo ndikuona kuti SADC ikuyenera kuthana ndi vutoli. Tisachite kudikira kuti mavuto omwe ali ku Cabo Delgado afike m'mayiko ena monga Tanzania, Zimbabwe, Malawi komanso South Africa. Easily spill over to Zimbabwe, to Tanzania, to Malawi or even to South Africa. Zokambirana za maiko a m'SADC zomwe zinachitika mwezi wa April chaka chino mdziko la Mozambiki, atsogoleri anagwirizananso kuti asilikali ankhondo alowererepo, ndipo ena mwa asilikali akhale ochokera mdziko la Tanzania, Malawi ndi South Africa. Ngakhale anayamikira kuti kuchita izi ndi dongosolo loyenerera, Dr Craig Moffat, katswiri pa nkhani zachitetezo mdziko la Mozambique, wati president wa dziko la Mozambique a Felipe Jacinto Nyusi sakuonetsa chidwi chothana ndi vutoli. The Mozambican president hasn't shown an eagerness to have a regional response yet. President wa Mozambiki sakuonetsa kuti ali ndi mayankho pa izi, ndiye zikuoneka kuti zitha kusokoneza dziko la Mozambiki mu njira zosiyanasiyana komanso mayiko ena omwe ayandikana ndi dzikoli. Borders it. So if it spills over, it spills into your countries, right? So there's that immediate concern. President wa dziko la Mozambiki yemwenso ndi wapampando wa bungwe la SADC a Felipe Jacinto Nyusi akuyembekezeka kutsogolera zokambirana ku msonkhanowu. Gulu la chiwembu la Chisilamu lakhala likupha anthu mdera la Cabo Delgado mdziko la Mozambiki, ndipo ena akhala kudulidwanso mitu. Anthu oposa 3000 aphedwa ndipo ena ambiri akusowa kokhala mderali. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Awa. Ni masomphenya amalawi watotukula Malawi 2063 akhale wodziyimira payekha kufika 2063 akhale wokomera aliyense. Achinyamata tigwirane manja otukula Malawi, achinyamata tikhale patsogolo otukula Malawi, Malawi, Malawi wodziyimira payekha, Malawi, Malawi wokomera aliyense. Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. This marriage is a punishment for you, and you are going to be suffering for the rest of your life. I thought you'd married some supermodel who Koma nalero, nalero, nalero. Nalero alipitireni GoTV mosavuta. Just dial *247# to pay your GoTV or DSTV subscription. Nalero, nalero. Standard Bank. It can be. Takulandirani, tionenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. Unduna wa zachuma wonjezera ndalama ku ndondomeko ya zachuma ya 2021 mpaka 2022 ndi 5.5 billion kwacha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima waonekera kwa aphungu kuyankha mafunso pa ntchito yofuna kukonza zinthu m'boma. Apolisi atsutsa malipoti apa intaneti oti mu mzinda wa Lilongwe muli malo ena omwe ambanda akumabisa matupi a anthu akawapha. Mu nkhani zamasewero, bungwe la Beach Soccer Association lati osewera onse ampira wa miyendo koma wapamchenga akuyembekezeka kuwayeza COVID-19 pokonzekera kuyamba kwa masewero a chaka chino. Tipitirire ndi nkhanizi. Apolisi atsutsa malipoti oti ku Lilongwe kuli malo ena komwe ambanda akuphera kwa anthu nkumataya matupi awo kumeneko. Malipoti pa masamba a mchezo akhala akuzungulira kuti malowa ali mbali mwa mtsinje wa Lingadzi, koma mneneri wa apolisi a James Kadadzera watsutsa izi. Koma iwo ati apolisi akhwimitsa chitetezo maka m'mizinda ya dziko lino pofuna kuthana ndi umbava. Akuluakulu anayi a kampani ya Foundation for Irrigation and Sustainable Development FISD akana milandu inayi yomwe awatsekulira kuphatikiza ochita zachinyengo pomwe amagwira ntchito ndi boma. Senior Resident Magistrate Florence Nsekandiwana wayimitsa mlanduwu kuti udzapitirire pa 16 July pomwe mbali ya boma idzabweretse mboni. Anayiwa anawamanga chaka chatha ndipo boma litathetsa mgwirizano wake ndi kampaniyi pa ntchito yopereka madzi kwa anthu m'boma la Ntcheu ya 2.4 billion kwacha yomwe kampani ya FISD imagwira. Pano tioneza masewero. Munkhani za masewero, bungwe la Beach Soccer Association lati osewera onse ampira wa miyendo koma wapamchenga akuyembekezeka kuwayeza ku nthenda ya COVID-19 komanso kulembetsa mkaundula wa Mpira Connect wa bungwe la FAM. Izi akuti ndi mbali imodzi ya zokonzekera kuyamba kwa mpikisano ya chaka chino mwezi wa mawa. Mtsogoleri wa bungweli a Gift Chimbalanga watiwuza kuti mpikisano ya masewerowa iyamba pa 10 July m'malo asanu omwe imachitikira. Sambanda ali ndi zambiri mlipotili. Achimbalanga ati kuyeza osewera onse ampira wapamchenga ku nthenda ya COVID-19 kumene itsogolere ndi komiti ya bungwe la FAM yoona za nthendayi komanso thandizo lake kuyamba Lolemba sabata yammawa kwa matimu onse m'madera asanu amene masewero amachitikira, amene ndi kuMangochi, Salima, Chintheche, Karonga komanso Nkhotakota. Mtsogoleri wa bungwe la Beach Soccer Association of Malawiyu watinso matimu onse alandira thandizo lawo la ndalama ndi katundu wina wa COVID-19 kuchokera ku bungwe la FAM, monga momwe bungweli linachitira ndi nthambi zake zina chaka chatha. Koma matimu okhawo amene osewera awo ali mkaundula wa bungwe la FAM wa Mpira Connect ndi amene alandire. Bungwe la FAM ndi limene limapereka ndalama za maligi ya masewero a beach soccer, koma Chimbalanga wati pali chiyembekezo choti makampani ena athandiza pa mipikisano ya chaka chino. Titayamba zaka zapitazo, tinachilimike kwambiri kuti tioneke kuti ino tikupanga ndithu mwakadaulo wamphamvu malingana nkuti mayendetsedwe, machitidwe ache, zimenezo ndondomeko yake imationetsa ngati kuti ndi za social mene zimakhalira tikamakamenya. Komano pano tayikapo ka touch kamene koko ngakhale ndithu zinthu za professional. Tikulankhulana ndi wena amenenso akuoneka makampani ndi chidwi kuti atithandizire masewera amene wa beach soccer. Ndiyeno kachino sitikhala chete, koma kukhalabe ndithu mipikisano umodzi, iwiri kapena itatu. Mipikisano ya mpira wapamchenga ikuyembekezeka kuyamba pa 10 Julayi patadutsa zaka 2 masewero wakulibe kamba ka mpungwepungwe olimbirana kuyendetsa ntchito za bungweli komanso COVID-19. Kusachitika kwa masewerowa kwapangitsa kuti timu ya dziko lino isatenge nawo mbali mu mpikisano watsopano wa bungwe la COSAFA, koma atsogoleri ati timuyi idzakhala yokonzeka pomwe adzafika nthawi ya mpikisano wa Copa Dar es Salaam mdziko la Tanzania kumathero a chaka chino. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Unduna wa zachuma wonjezera ndalama ku ndondomeko ya zachuma ya 2021 mpaka 2022 ndi 5.5 billion kwacha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima waonekera kwa aphungu kukayankha mafunso pa ntchito yofuna kukonza zinthu m'boma. Apolisi atsutsa malipoti apa intaneti oti mu mzinda wa Lilongwe muli malo ena omwe ambanda akumabisa matupi a anthu akawapha. Mu nkhani za masewero, bungwe la Beach Soccer Association lati osewera onse ampira wa miyendo koma wapamchenga akuyembekezeka kuwayeza COVID-19 pokonzekera kuyamba kwa masewero a chaka chino. Werengani zambiri komanso nkhani zina pa tsamba lathu la intaneti zodiakmalawi.com. Munali ndi ine Florence Banda, mwakoma nonse. Presenting Mr. Money! Mr. Money, he knows it all.